бөлгілер бет жақты олар. Кемгім қайрат, қайтылап бас қой. Кемгім әне? Ахматбек оғы Ринат. Қатандашы көрмейді жоқ қолады қалбек. Жетпіш үші кейін сіздеші. Ахматбек оғы Ринат, қолады қалбек бөлгілер. Талайбек ұлы Өмірбек. Бөкелеп кешіңіздер, қызыл трикотшы Ахматбек оғы Ринат. Атандашы көк трикотшы Қуатов Қалыбек. Тамам бас. Ринат Қалыбек. Бөкелеп. Дайындан тұрсын, тұрсын, екен көйірі салмам. Бәтігөресі көңіл жоғады үші бетмешілер олана 92 дайындасын. Сидик Басиев! Қалай бар, қалай. Ахматбек оғы Ринат. Бөкілеп Ринат. Байке, титрға жазасын. Кімім деді ле? Ұнтып қалдым мен. Байке, дәрі қайтылап қойсын, кімім деді ле? Телефонға тартып өлді әмет. Адыр. Телефонға сүрет әмет көрсін. Ахматбек оғы Ринат. Бөкілерге шақырылады, қызыл трикотшы Ахматбек оғы Ринат. Талабек ұлы Өмірбек, бөлімі үшін үшін бастанды. Анайын жалысы ұлы Алихан. Командас керек, кел айтып қой. Кел айтып қой. Алишер ұлы Өмірбек. Бізәлбек жауап атып келіп. Екісігі бекен? Красный пассив, дрожь кызыл! Дерші маға мен әттәй. Мандрыш қылыр. Содалиев қаныз сәресі. Бұнан кейін жеңгені Алишер ұлы Алихан менен күрешеді. 79, 37 лестеш. Қызыл дүргіші Нұрланбеков Азамат қарабалды арабашы Содалиев қаныз сәресі. Қабе, қабе. Қазірмо эко жеңгені Алишер ұлы Алихан менен күрешеді. Қабе, телефонын ашалсаң телефон. Маған телефон. Қайрат саңыз. Маған талсын. Әбел, маған телефон мүмінде талсын мен айтып тұрам. Красный бороться! Бүгінгі шарада қызыл дүргіші Нұрланбеков Азамат қарабалды. Демо бүкін әңгелер. Екшілер!
Өмірбек, тұр, тұр, тұр. Акілемде, жегішке. Акілемде, жегішке олды. Долмышев, последний, Сашев.